وبطاعته سبحانه وتعالى يبلغ العبد أعلى وأقصى الأمنيات، وباتباع حبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم يبلغ العبد أقصى الغايات. فنسأل سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من الموفقين للأعمال الصالحات، ويصلح لنا ولكم الظاهر والطويات، ويصلح المقاصد والنيات، ويرزقنا وإياكم كمال الاتباع للنبي سيد السادات، ويحفظنا وإياكم من جميع الآفات والعاهات، ويعزنا بالطاعات ولا يضلنا بالمعاصي والمخالفات، ويجعلنا وإياكم من أحب العباد بسيدنا محمد سيد السادات صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ويجمعنا وإياكم مرات وكرات، ونحن وإياكم بأتم الصحات وأتم العافيات بجاه النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيد السادات. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama, beliau membuka kalimat beliau dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lalu beliau mengatakan segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala atas semua nikmat yang kita peroleh. Dengan nikmat tersebut sempurna daripada menyempurnakan amal-amal saleh kita. Dan dengan mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan taat, dengan ibadah, mengikuti langkah-langkah beliau, kita akan sampai ke puncak derajat yang paling tinggi di sisinya Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai hamba yang selalu bisa mengikuti dengan sempurna bagaimana jalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam perkataan, perbuatan dan segala apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga juga kita dijaga dari semua penyakit, dari semua bala, dari semua gangguan, sehingga kita bisa sampai ke Allah Subhanahu wa taala melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فالمؤمن في هذه الحياة الدنيا اختبار، كما قال الله سبحانه وتعالى تبارك الملك، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. اختبار، فمن صبر طفر، كما قال المولى سبحانه وتعالى في الحديث القدسي: لا أجمع على عبدي أمنين ولا خوفين، فإن هو أمنني في الدنيا ولم يبالي برؤية الله سبحانه وتعالى ولا بمخالفته ولا بتكسيره أخفته يوم القيامة، وإن هو خافني في الدنيا وراقبني وأطاعني أمنته يوم القيامة. Seorang muslim, seorang mukmin berada di dalam dunia ini adalah semuanya ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang disebutkan di dalam ayat Al-Qur'an Al-Karim, "Alladzi khalaqal mauta", beliau Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan kematian dan kehidupan, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menguji kalian dari siapa diri kalian yang unggul, yang terbaik keluar daripada dunia ini. Oleh sebab itu disebutkan di hadis qudsi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala mengatakan, tidak akan berkumpul dua rasa aman
Begitu juga tidak akan berkumpul dua rasa takut pada seorang hamba. Artinya, apabila seorang hamba di dalam dunianya merasa aman, tidak peduli atas apa perintah Allah, tidak peduli atas semua kemaksiatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, maka nanti di hari kiamatnya dia akan merasakan takut yang begitu sangat di hari kiamat kelak. Sebaliknya, apabila seorang hamba merasa takut akan azabnya Allah di dalam dunianya, takut meninggalkan kewajiban-kewajiban Allah Subhanahu wa taala di dalam dunianya, maka kelak di hari kiamat Allah Subhanahu wa taala akan memberikannya keamanan, kenyamanan, perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. فيجب على كل مؤمن ومؤمنة الشكر لله سبحانه وتعالى في جميع الحوادث. إن أصابك خير فاحمد الله، وإن أصابك ضر فاحمد الله، فعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. فما دام العبد مطمئن قلبه بالله ويعلم أن لا فاعل ولا مؤثر في هذا الوجود إلا الله، فقد اطمأن قلبه بالإيمان وأحسن الظن في الرحيم الرحمن، فإنه لا يرى في حياته ولا بعد مماته إلا كل خير إذا رضي بما قدر المولى. Bagi seorang muslim, seharusnya di setiap keadaannya selalu merasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Menerima apapun saja perbuatan, perlakuan, takdir dan qadanya Allah Subhanahu wa taala. Apabila dia menerima kebagusan, kebaikan, mendapatkan sesuatu berkat, selalulah dia bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga sebaliknya, dia menerima kejelekan ataupun keburukan, begitu juga dia harusnya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, karena belum tentu apa yang dia kira baik itu adalah baik, dan sebaliknya belum tentu apa yang dia kira buruk itu adalah buruk. Maka seharusnya seorang mukmin yang sejati, muslim yang sejati akan tenang apapun saja yang dihadapi, apapun saja yang diperolehnya, dengan cara merasa segala sesuatu adalah kehendak dari Allah, segala sesuatu perbuatannya Allah, segala sesuatu yang ia terima adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka apabila dia menerima ridha dengan segala sesuatu perbuatannya Allah Subhanahu wa taala, dia akan merasakan ketenangan, kenyamanan dan menerima kebaikan dari Allah kelak di hari kiamat. والمؤمن كلما حدثت له نعمة من الله سبحانه وتعالى زاد شكرا لله وأحدث تواضعا لله سبحانه وتعالى، فإن التواضع لله والشكر له يجيد النعم الموجودة ويستجلب النعم المفقودة. Bagi seorang mukmin yang mendapatkan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala, perbanyaklah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan tunduk merendah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena syukur dan tawadhu merendah diri kepada Allah Subhanahu wa taala itu adalah sesuatu mengikat dan penambah nikmat. Pengikat nikmat artinya tidak menyebabkan nikmat itu akan hilang, menyebabkan nikmat itu akan kekal, dan bahkan Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan nikmat itu bertambah dan lebih kepada kita. وقد خاطب الله سبحانه وتعالى نبيه داود على نبينا وعليه وعلى سائر الأنبياء أفضل الصلاة وأزكى التحية والتسليم. يا داود
إن سلمت لي فيما أريد أعطيتك ما تريد وإن لم تسلم لي ما أريد أتعبتك فيما تريد ثم لا يكون إلا ما أريد. Dikatakan bahwasanya Nabi Daud diperintahkan Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada beliau melalui lisannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berkata yang diceritakan oleh Rasulullah kepada Nabi Daud alaihi salatu wasallam, "Wahai Daud, terimalah apa saja yang aku kerjakan. Serahkanlah segala keinginanmu, serahkanlah segala kemauanmu, maka segala keinginanmu, segala kemauanmu akan kuberikan. Namun sebaliknya, apabila engkau tidak mau menyerahkan segala keinginanmu, tidak mau menyerahkan segala yang ada pada dirimu, maka aku tidak akan memberikan apa yang engkau mau. Bahkan aku akan mempersulit semua keinginanmu, hajat-hajatmu, sampai engkau tidak mendapatkan sama sekali apa dari semua kemauan dan kebutuhanmu." أن يكون عمله لله مخلص سبحانه وتعالى في سره وفي جهره. فأول قدم له في سلوك طريق الآخرة التوبة الصادقة بينه وبين الله سبحانه وتعالى. Seorang murid artinya seorang yang mau berjalan kepada Allah Subhanahu wa taala. Awal permulaan ibadahnya harus ditempuh dengan penuh keikhlasan, tanpa ada rasa kepingin sesuatu lebih daripada Allah Subhanahu wa taala. Semua amalnya disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan lebih awal dari semua itu adalah mendasari sebelum masuk perjalanannya menata dirinya dengan taubat, memohon ampun dari semua kesalahan-kesalahan dan memohon ampun dari semua dosa-dosa yang telah dia lakukan. فإن سهلت عليه هذه الخطوة وتحقق بها فما بعدها من الخطوات أسهل وأيسر، وإن عسرت عليه هذه الخطوة فما بعدها أصعب وأشد، لأن من عجز عن القليل فهو عن الكثير أعجز. Lalu apabila seseorang tersebut, murid tersebut, hamba tersebut sudah mulai melangkah dan bisa melangkah, gampang, mudah melangkah dengan tahapan-tahapan yang pertama tadi, yaitu ikhlas dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan menempuh jalan yang selanjutnya dengan penuh kemudahan. Sebaliknya, apabila langkah pertama saja dia jalani dengan penuh kesusahan, dengan setengah-setengah, dengan tidak perhatian, maka bagaimana dengan langkah-langkah yang setelahnya? Pastinya dia akan mendapatkan penuh kesusahan. Karena seseorang apabila menggampangkan, memudahkan sesuatu yang kecil, bagaimana akan menghadapi sesuatu yang besar? فإن وضاق الله سبحانه وتعالى نعمة فاعلم أن الله سبحانه وتعالى يريد منك تواضعا وشكرا، وإن وقعت في زلة فاعلم أن الله سبحانه وتعالى يريد منك ندما وتوبة ورجوعا واستغفارا، فبادر للتوبة ولا تيأس من رحمة الله، فإنه يغفر الذنب ولا يبالي. إذا صدق العبد مع مولاه أعطاه الله كل ما تمناه والله يغفر الذنوب جميعا. Apabila Allah Subhanahu wa taala memberikan kita suatu nikmat, artinya Allah Subhanahu wa taala ingin kita menjadi hamba yang bersyukur atas semua daripada karunia nikmat yang Ia berikan. Namun apabila Allah Subhanahu wa taala memberikan kita kesusahan, kesulitan,
Maka artinya Allah Subhanahu wa taala ingin menjadikan kita hamba penuh istighfar, penuh memohon ampun atas semua dosa-dosa yang telah kita perbuat. Itu semua teguran dari Allah Subhanahu wa taala agar kita kembali ke jalannya Allah Subhanahu wa taala. Maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni semua dosa-dosa yang kita lakukan apabila taubat tersebut penuh dengan kebenaran, penuh dengan keikhlasan, maka Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala kelakuan dosa, segala kelakuan kemaksiatan. Jangan pernah kita berputus asa kepada Allah Subhanahu wa taala, karena Allah akan mengampuni segala bentuk dosa dan kemaksiatan apabila seseorang benar-benar bertaubat dan nasuha. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اعرف الله في الرخاء يعرفك في الشدة إذا أنت عرفته في صحتك وفي غناك وفي شبابك عرفك الله سبحانه وتعالى إذا نزلت بك مصيبة أو بلية فقلت يا رب قال لبيك عبدي. أما عبد السوء والعياذ بالله الذي إن أصابه خير اطمأن ونسي مولاه وإن أصابه شر رجع. إذا انتهى زمان الفيروسات رجع للعمليات القبيحات، وإذا كان في زمان الفيروسات والكورونات والطاعون يحن أو يخن يريد الطاعة لرب البريات عبد سوء والعياذ بالله. Disebutkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengatakan ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi syiddah. Kenalilah, ingatlah Allah Subhanahu wa taala di masa kesulitan dan kesusahan. Maka Allah juga tidak akan lupa kepadamu ketika engkau di dalam kesulitan dan kesusahan. Ketika dia sakit, ketika dia mengalami kesusahan, maka Allah juga akan mengingat orang tersebut. Karena di masa sehatnya, di masa senangnya, di masa dia penuh kegembiraan dan kesenangan, dia selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala. Apabila dia berdoa meminta kepada Allah, memanggil nama Allah, ya Allah, maka Allah akan menjawab, labbaik ya abdi. Dengan ini aku akan menjawab panggilanmu, wahai hambaku. Apa permintaanmu akan kuturuti, apa semua doamu akan kuijabah, katanya Allah Subhanahu wa taala. Namun sebaliknya, seseorang yang lupa, yang lalai kepada Allah, ketika dia diberikan kesenangan, kemudahan dan kenikmatan, dia lupa kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak pernah mengingat Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala juga tidak akan pernah melihatnya, mengingatnya juga ketika dia dalam kesusahan. Begitu dia mengingat Allah di dalam kesusahan, dia memanggil Allah, Allah juga akan berpaling kepada orang tersebut. Sebagian orang ketika sakit, ketika datang virus, ketika datang bencana, dia bertaubat kepada Allah, dia mengingat Allah Subhanahu wa taala. Namun setelah selesai bencana, setelah selesai datangnya virus, kembali lagi dia bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. وإذا أطاع الله سبحانه وتعالى العبد في أيام شبابه ثم كبر في السن ما استطاع أن يؤدي تلك الطاعة، أعطاه الله سبحانه وتعالى ثواب تلك الطاعات التي كان يؤديها في شبابه فعجز عنها. وإذا أطاعه في صحته فمرض بسبب المرض ما استطاع أن يؤدي تلك الطاعات، أعطاه الله سبحانه وتعالى ما كان يفعله في صحته. Seseorang yang mengalami sakit, seseorang yang mengalami lanjut usia, tidak bisa beribadah karena umurnya, karena kurang sehatnya,
Namun ketika masa mudanya dan masa sehatnya, dia tidak pernah lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Selalu beribadah dengan semangat ketika sehatnya, selalu beribadah dengan semangat ketika masa mudanya. Maka Allah juga tidak lupa di masa tuanya dan di masa sakitnya. Allah akan memberikan dia ganjaran pahala walaupun dia tidak bisa melakukan ibadah tersebut secara sempurna karena sakitnya. Allah akan memberikan ganjaran secara sempurna di masa tuanya karena dia tidak bisa melakukan ibadah karena dia selalu mengingat Allah di dalam masa mudanya. Allah subhanahu wa ta'ala yubahi بالشباب الطائع والشابات الطائعات يباهي بهم ملائكته سبحانه وتعالى تركوا شهواتهم من أجلي راقبوني خافوني وراقبوني في سرهم وفي جهرهم يباهي بهم ملائكته بالسماوات السبع ويقول لهم أنتم عندي كبعض ملائكتي. Allah Subhanahu wa taala membanggakan para remaja yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala di masa mudanya. Di masa mudanya ia gunakan umurnya untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ia taat kepada Allah Subhanahu wa taala di depan orang ataupun di belakang orang. Orang melihatnya ataupun tidak pernah melihatnya, sama bentuk ketaatannya baik di depan manusia ataupun di belakang manusia. Lalu Allah mengatakan dengan bangga kepada para malaikat, Allah menyebut-nyebut nama mereka. Ketahuilah engkau para malaikat, aku mempunyai hamba sama mereka dengan para malaikat-malaikat. لأن حجز النفس عن شهواتها يعسر على العبد فكلما شق عليه كان الأجر فيه أعظم من الله سبحانه وتعالى ولترك شهوة واحدة خوفا من الله وابتغاء لمرضات الله أفضل من عبادة سنة بصيامها وقيامها. Karena perbuatan tersebut di masa muda dengan gejolak remaja yang sedang memanas lebih susah daripada meninggalkan syahwat daripada orang tua. Karena ini susah untuk para anak muda, maka diberikanlah ganjaran yang sangat besar, yang sangat mulia. Oleh sebab itu kaidahnya, setiap ibadah yang penuh kesusahan, setiap ibadah yang lebih berat, maka ganjarannya, pahalanya akan lebih besar, akan lebih mulia. Maka Allah Subhanahu wa taala tidak lupa kepada anak muda tersebut yang meninggalkan syahwat mereka ketika masih masa mudanya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam راجع من غزوة أحد وصيب الصحابة تقطر دما من جهاد في سبيل الله فقال لأصحابه رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر قال يا رسول الله وأي جهاد أعظم مما كنا فيه وسيوفنا تقطر دما من العدو قال جهاد النفس هذا أعظم الجهاد إذا جاهدت نفسك وجاهدت هواك تصلح لأن تجاهد في سبيل الله بعد ذلك. Seorang muslim yang menahan nafsunya karena Allah Subhanahu wa taala, lillah, menahan syahwatnya karena Allah Subhanahu wa taala, pekerjaan itu lebih afdal, lebih bagus daripada ibadah 1 tahun. Menahan hawa nafsu karena Allah Subhanahu wa taala. Satu hari Rasulullah ketika pulang dari perang Uhud masih berdarah-darah. Di waktu tersebut mengalami kekalahan. Rasulullah mengatakan, kami pulang, kita sekarang baru pulang daripada jihad kecil. Kita akan menghadapi jihad yang lebih besar.
Maka para sahabat mengatakan, ya Rasulullah, pedang kami masih berdarah-darah, tubuh kami masih berdarah-darah. Engkau mengatakan ini jihad kecil, lalu apa yang kita hadapi sekarang yang lebih besar? Maka Rasulullah mengatakan, jihad melawan hawa nafsu lebih besar daripada jihad fi sabilillah. كان بعض المشايخ له من المريدين الكثير، وكان يقدم بعض المريدين على من هو أكبر منه في السن، فاغتاظ بعض المريدين، لماذا هذا الشيخ يقدم هذا المريد ونحن أكبر منه في السن؟ فأطلع الله ذلك الشيخ على ما في قلوب أولئك المريدين، فقال لهم غدا كل واحد منكم يشتري دجاجة، فإذا اشتراها ذبحها في مكان خال لا يرى فيه أحد، ويأتي بها مذبوحة. فذهب الطلبة في الغد اشتروا الدجاجة، وذهب كل واحد وخلا في بيته وذبح دجاجته وجاء بها إلى الشيخ، إلا ذلك التلميذ الذي كان يقدمه على أقرانه وعلى من هو أكبر منه جاء بدجاجة غير مذبوحة، فقالوا هو هذا الذي تفضله علينا؟ هو الوحيد الذي لم يمتثل أمرك لأنك تدلله. فقال لهم انتظروا حتى نسأله لماذا لم يمتثل الأمر. فقال يا بني لماذا لم تمتثل أمري؟ فقال يا شيخ أمرتنا أن نذبح الدجاجة في مكان لا يرانا فيه أحد، وإني كلما ذهبت لمكان أريد أن أذبح الدجاجة لا يراني فيه أحد استحضرت رؤية الله فلم أجد مكان الله لا يراني فيه. فقال الشيخ لي هذا أفضله عليكم، لأنه يراقب الله في جهره وفي سره في ظاهره وفي باطنه وفي جميع أحواله، لهذا أفضله عليكم لما وقر في قلبه من مراقبة الله وطاعة الله والخوف من الله سبحانه وتعالى. Diceritakan seorang murid yang lebih disayang, lebih unggul daripada teman-teman yang lainnya tanpa kelihatan daripada keunggulan. Beberapa murid yang lainnya merasa cemburu karena lebih dahulu belajar dan umur yang lebih tua, dan merasa dia lebih pantas daripada murid tersebut lebih disayang dan lebih diakui sebagai murid. Lalu murid tersebut protes kepada ustadznya, ya ustadz, kenapa engkau lebih sayang kepada dia, lebih memperhatikan dia? Kami ini lebih dulu belajar denganmu, kami ini lebih tua daripada dia. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mau menunjukkan murid yang sombong tersebut, yang merasa mau diungguli daripada murid yang biasa-biasa. Maka gurunya memerintahkan kepada setiap muridnya untuk membeli seekor ayam. Lalu ayam tersebut harus disembelih di tempat yang tidak ada satupun melihatnya. Maka gurunya mengatakan, besok engkau berkumpul di tempat ini membawa ayam yang sudah disembelih setiap orang dari kalian. Maka semua murid berkumpul di tempat tersebut membawa ayam yang sudah terpotong. Namun satu murid yang disayang oleh syekhnya tadi membawa ayam yang belum terpotong. Malah murid-murid yang lainnya mengetawakan dan menghinakan, merendahkannya. Murid yang lainnya mengatakan kepada gurunya, wahai guruku, inilah murid yang engkau sayang, ini murid yang engkau cintai, yang lebih engkau ungguli. Lalu gurunya mengatakan, sabar dulu, kita tanya dia apa sebabnya dia tidak memotong ayam tersebut.
Maka gurunya bertanya kepada murid tersebut, mengapa engkau tidak memotong ayammu? Padahal aku memerintahkan setiap dari kalian membawa ayam yang sudah terpotong. Wahai guruku, engkau memerintahkan kami untuk memotong di tempat yang tidak dilihat oleh siapapun, satupun, seseorang pun. Setiap aku kemanapun, di setiap tempat manapun saja, aku tidak menemukan tempat yang tidak ada yang melihatku. Karena dimanapun aku saja berada, aku merasa Allah memantauku, aku merasa Allah melihatku. Oleh dengan itu, aku tidak memotong ayam ini. Maka gurunya tersenyum dan melihat, oleh karena demikian, karena itu aku lebih menyayangi anak ini, aku lebih menyayangi murid ini, karena dia selalu muraqabah, merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala di setiap gerakannya, baik di depanku ataupun di belakangku, orang melihat ataupun orang tidak sedang melihatnya. فإذا ثبت الإيمان في القلب قوي يقين العبد بمولاه سبحانه وتعالى. وقد قال الله سبحانه وتعالى، قال حبيب الله محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: يبلغ العبد بقوة يقينه ما يبلغه قائم الليل وصائم النهار. Maka orang yang kuat keimanannya akan penuh keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan di hadis Rasulullah SAW mengatakan, orang yang penuh keimanan dengan kekuatan keyakinan yang kuat, keyakinan yang penuh kepada Allah Subhanahu wa taala, mengungguli daripada ibadah-ibadah hamba yang lainnya, mengungguli daripada ibadah-ibadah orang yang berpuasa ataupun yang beribadah yang lainnya. وكل من خالف شهوته ونفسه وهواه فرج الشيطان من ظله وخاف كما كان يخاف من ظل عمر ويفرج. وليس ذلك خصوصية لعمر بن الخطاب، وإنما كل من خالف هواه ونفسه فرج منه الشيطان وصارت أنفاسه تحرب الشيطان. Maka setiap muslim, setiap saat jika dia berusaha melawan hawa nafsu, syaitan akan semakin lari terbirik-birik kepada orang tersebut, benci kepada orang tersebut, menghindar daripada orang tersebut. Sebagaimana Sayyidina Umar, setan berlari hanya melihat, syaitan berlari terbirik-birik menghindar hanya melihat bayangannya Sayyidina Umar. Ini bukan kekhususan untuk Sayyidina Umar, untuk siapapun saja seseorang yang bisa melawan hawa nafsunya. Setiap orang berusaha melawan hawa nafsu, melawan keinginannya, maka syaitan akan takut kepada orang tersebut sebagaimana takut kepada Sayyidina Umar. Setiap dia melawan hawa nafsunya, nafasnya saja bisa membakar syaitan. تنازع اثنان في حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فاشتد غضب أحدهم حتى احمر وجهه وتغير وانتفخ، فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: إني لا أعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد. فقال: يا رسول الله ما هي بنخبره بها؟ فقال: لو قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لذهب عنه ذلك. إذ معنى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من وسواسه وهمسه ونفثه أستجير بك يا رب، أعوذ بك أي أستجير وأطلب العون والحماية منك يا رب من هذا العدو المبين الشيطان الرجيم. Dua orang sahabat
di depan hadapan Nabi sedang bertikai marah, sampai salah satunya memerah wajahnya karena dipenuhi dengan rasa amarah. Sampai-sampai Nabi mengatakan, aku akan mengajarkan kalian satu kalimat yang dimana kalimat tersebut akan meredam amarah kalian, akan membuat kalian tenang, akan menjauhkan syaitan daripada kalian. Apa itu ya Rasulullah? Kata para sahabat, yaitu kalimat a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Artinya kami berlindung daripada gangguan syaitan, gangguan nafsu syahwat, berlindung daripada gangguan-gangguan yang buat kita was-was, yang membuat kita marah, yang membuat kita melawan, yang membuat mengikuti hawa nafsu kita. Minta kepada Allah Subhanahu wa taala perlindungan dari syaitan. فذهب الصحابة يخبرون ذلك الرجل فيقولون له قال الرسول صلى الله عليه وسلم كلمة لو قلت لذهب ما بك، ما قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وكأنه كان في قلبه نفاق، فقال أو بمس من الجن حتى أقولها، فأبى أن يقولها لأنه كان عبد الهوى وعبد الشيطان وعبد النفس ولم يكن عبد لله سبحانه وتعالى. Maka kalimat tersebut disampaikannya oleh sahabat itu oleh satu sahabat. Apabila engkau membacanya, beliau mengatakan, apakah engkau mau diajarkan satu kalimat yang dengan kalimat itu akan menghilangkan apa yang ada pada dirimu, yaitu amarahnya, yaitu kalimat a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Namun orang tersebut merasa sombong, namun orang tersebut merasa dirinya tidak sedang diganggu oleh syaitan. Bahkan dia mengatakan, apakah aku sedang kemasukan jin? Maka dia tidak mau melakukan dan membaca kalimat yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. وإذا كرر الاستعاذة العبد 10 مرات في نفس واحد تضيق مجرى الشيطان في ذلك العبد وخلصه الله من وساوس الشيطان ويتخلص من وساوس الهوى والنفس، إذ أن النفس والهوى والشيطان أعداء لكل مؤمن، فإذا استقرت محبة الدنيا فقد اجتمع البلاء كله. لذلك إذ أن من غرست محبة الدنيا في قلبه فلا تنفعه موعظة الواعظين ولا تذكرة المذكرين ولا قراءة القرآن العظيم ولا كلام سيد الأنبياء والمرسلين، لأنه صار عبد النفس والهوى وعبد الدنيا. فيتعوذ الإنسان من الهوى ومن النفس ومن الشيطان ومن الدنيا ويقول يا رب اللهم اجعل الدنيا في أيدينا تعيننا على طاعتك ولا تجعلها في قلوبنا تطغينا وتنسينا ذكرك وطاعتك. Maka sebagai seorang muslim yang baik, harusnya dia selalu meminta munajat perlindungan dari syaitan, meminta perlindungan dari Allah, meminta perlindungan oleh Allah Subhanahu wa taala dari syaitan ar-rajim. Diajarkan kita oleh beliau ada satu amalan yang apabila kita mengamalkannya dengan membacanya 10 kali satu nafas, yaitu a'udzubillahi minasyaitonir rajim, membacanya 10 kali dengan satu nafas, maka majra syaitan, tempat diamnya syaitan, tempat mengalirnya syaitan akan merasa sempit, dia akan merasa tidak tenang, maka syaitan akan lari dari tempat tersebut. Oleh sebab itu bagi seorang hamba harusnya dia selalu meminta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dari syaitan dan khususnya dari kecintaan kepada dunia, karena kecintaan kepada dunia ini adalah mengalahkan segala-galanya. Oleh sebab itu diajarkan kita oleh Nabi Muhammad SAW agar berdoa dengan mengatakan, ya Allah, jadikanlah duniaku di tanganku
artinya membantu untuk ketaatanku, membantu untuk kemaslahatanku menuju akhiratku. Jangan jadikan dunia di hatiku, artinya jangan jadikan dunia menjadi tujuanku, jadi tujuan ibadahku, tujuan akhiratku. وهذه الدعوة المباركة من واظب عليها يرزقه الله الهمة في طلب العلم والهمة في العبادة، وهي اللهم اغنني بالعلم وزينني بالحلم وأكرمني بالتقوى وجملني بالعافية وحققني بالاستقامة. Maka ada satu doa lagi yang diajarkan oleh beliau, yaitu dengan kalimat apabila kita membacanya maka seseorang murid, seseorang santri akan giat di dalam belajarnya. Dengan kalimat Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah wa habbibna bil istiqamah wa habbibna bil istiqamah. Apabila seseorang birahmatika ya arhamar rahimin, apabila seseorang mulazim selalu membaca daripada doa tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala akan menghiasinya dengan ilmu, akan membuat santri tersebut menjadi terus bersungguh-sungguh berusaha di dalam menuntut ilmu. الله يوفقنا وإياكم للطاعات ويعزنا بالطاعات ويوفقنا لما يرضي عنا رب البريات ويرزقنا وإياكم كمال الاتباع للنبي محمد سيد السادات في الأقوال والأفعال والحركات والسكنات. Maka Allah Subhanahu wa taala memberkahi perkumpulan kita dan membuat kita memberikan kita rezeki ketaatan, memberikan kita rezeki untuk selalu ittiba mengikuti jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah sekalian, kita minta ijazah dari beliau. Kita bersyukur kepada Allah. Nas'alul ijazah minkum ya nasra Rasulillah. Allahumma shalli alaihi arju minkum al-ijazah. Doa yang untuk Alhamdulillah yang 10 kali sekali nafas, ditambah lagi dengan doa tadi. Karena doa tadi sudah saya jadikan semua. Alhamdulillah sekarang biasa sekali bersyukurlah kalian bahwa doa yang kamu amalkan dan sudah saya berikan itu sekarang akan diijazahkan oleh beliau. Orang wali ulama akan terima ijazahnya. Masya Allah. Alhamdulillah. Ya. Jadi اللهم اغنني بالعلم بعد ستيا برضو ستيا برضو ما شاء الله luar biasa. Masya Allah, ya khair. Masya Allah. Marhaba, Masya Allah. Luar biasa. Kemudian Rasulullah kita terima dia luar biasa, ditambah lagi dengan Alhamdulillah. في هذه الأذكار والدعوات التي ذكرناها وأنجزناكم في هذه الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم لحسن الخاتمة، وهي اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب المحبوب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم 100 مرة ليلة الجمعة
و10 مرات في بقية الليالي إن صحت الإجازة فإن إجازتكم فيها لحسن الخاتمة والتوفيق للطاعة. وبالله beliau memberikan kita ijazah. Memberikan ijazah dari doa-doa yang telah disampaikan tadi, seperti membaca ta'awudz 10 kali agar tidak terhindar dari syaitan. Lalu yang kedua, doa yang kalian hafal tadi, Allahumma bil ilmi dan seterusnya. Lalu yang terakhir, beliau mengijazahkan sholawat 100 kali di setiap malam Jumat dan membacanya di hari-hari yang lain sebanyak 7 kali. 10 kali, sebanyak 10 kali di hari-hari yang lain. إلا يوم الجمعة. الخاتمة والتوفيق للطاعة، الفائدة والثمرة. ايش الفائدة من الصلوات اليومية؟ ايش الفائدة منها؟ الله أعلم أنا ذلك. Faedah daripada salawat tadi yaitu kita terjaga daripada su'ul khatimah. توفيق للطاعة وحسن الخاتمة ما هو سوء الخاتمة. terjaga ihtiraz. احتراز terjaga. terjaga نفس المعنى صح. والتوفيق للطاعة. Perhatikan bagus Pak. Jadi tadi beliau mengatakan faedah salawat yang tadi, kita akan diberikan taufik untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu akan terhindar daripada su'ul khatimah, artinya kita akan meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Kemudian itu selawat dari dia. وساعة بالرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمن العذاب وجوازا على الصراط ونصيبا من الجنة. نزيل اللهم النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. علمنا ما ينفعنا مما علمنا وزدنا الإخلاص فيما علمنا وفيما عملنا يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.